Бирӕсывӕллонджын сылгоймӕгтӕ ма схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Кадджын мадзал сарӕзтой Ирон театры. Уырдӕм сӕм арфӕйы ныхӕстимӕ ӕрбацыд хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Мадзалы уазджыты хсӕн уыдысты республикӕйы алы районты минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй кады гӕххӕттытӕ райстой дыууын бирӕсывӕллонджын сылгоймагы. Бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ. Хочется с этой сцены сказать искренние слова благодарности присутствующим здесь многодетным матерям, всем мамам нашей Северной Осетии за вашу выдержку, за ваш самоотверженный материнский труд. Особые слова благодарности за ваш подвиг, за ежедневное доказательство ценности ребенка как самого высшего блага.